Cuaca lagi panas banget. Enak kalau ada kipas kecil kayak gini, yang bisa bikin udara langsung sejuk. Kipas angin portable ini punya desain minimalis, tapi anginnya kencang banget. Bisa disesuaikan tingkat kecepatannya, dari angin lembut sampai yang cukup kuat. Untuk kipas angin yang pro, juga bisa yang coolnya, menjadikan udara berasa ber-AC. Baterainya isi ulang lewat Type-C, hemat listrik, dan bisa dipakai di mana aja. Cocok buat kerja, belajar, atau di waktu bepergian. Follow akun ini buat lihat alat-alat praktis yang bikin hari-harimu makin nyaman.